1999 i phung ka chimmi cu Kawlram acozah nih biatak te an kan an kan rep lio caan si kaw kan phungchimmi zong kha kan min te hna khan reverend hna an telh lo. Ziah nan telh lo ka ti tikah MI military intelligence pawl nih an duh lo ti te hna um. Phungchimmi zong hi MI sinah submit ta an duh nain an ti te hna tiang khi um. Cucaah Mirang holh cun tension a um ngai kha lio ah khan. Sikaw ka chim dih hnu zongah a cheukhat nih cun mah khan a chim ngam a ka titu zong cu an um. An in tlaih men lai ka titu hna zong cu an um. Zeihmanh siseh ka chim cang i kaa let lai lo ka ti hna i. Ka chimmi cu a si ti ahcun vei kan Bible ca chungah Adam sualnak ruangah ti tampi a um. Adam sualnak ruang mi vialte sual ah sual phawt kan si. Jesuh Khrih ruangah thiam kan coter ti kha theology biapi ngaite pakhat a si. Sihmanhsehlaw Genesis chung kan zoh tikah Adam sualnak kan zoh tikah a sualtu hmasa cu Eva a si. Thingthei a latu hmasa zong Eva a si, Eve a si. A ei hmasatu zong Eve a si. Ei ve ti a petu zong Eve a si. Zeicahdah Eva sual ruangah ti loin Adam sual ruang an ti lengmang. Ti kha ruah ngai hau. Le ka timi cu a si ti ahcun Eva le Adam nih family an thawk tikah Pathian nih Adam kha innchungkhar hruaitu ah a lu bantuk ah chiah. Cu tikah cun a nupi kha rul nih a rong forh tikah ah keimah hi inn i a lu innchungkhar a lu dawk ka si anih kha ti hlah tiah kaa khat te hmanh chim lo. Eva nih thingthei ei tik zongah zia na ei ma cu ti zong cun Adam ei zongah ka ei lai lo kei cu ti zong a ti lo. Mah khakha sual a si ti a thei lo maw? A va theih zongah theih lo zong a biapi lo. A biapi mi cu sual a ra ti a theih ko lai ti ka ruah caah daiziar in um kha si. Mah kha caah khan van le vawlei zongah Adam sual ruangah ti a um, a um dih. Kan Bible ca chungah theology ah khat. Ka chim duhmi cu sual a si ti thei ko i daiziar a um hi kanmah chan zong ruah hau ka ti. Cucaah Kawlram ah 1962 ah ralkap cozah nih an an ting i mah cu lio ah cun kum 40 dengmang a si cang i mah hi chungah hin vei Khrihfa hna hi vei Kawlram kan si zong Laitlang khuazei kan si zongah Khrihfa hna hi mah hi thil sual a si ti autu lak an kan tel ka zum lo. Dai tein kan um ko lo ma mah hi mah hi Pathian nih a kan timhmi si hnga maw? Pei Israel mi tuanbia ah David te hna cu mi mi an chuh ko a va zong a thah ko ti u sala Solomon zong nupi rel cawk lo ngei ko kha bantuk siangpahrang minthang ana ngei ngaimi hna kha profet hna nih an ti ngam tawn hna lo. An ṭih hna caah daiziar an um ṭheo ko. Voi tampi Israel mi tuanbia an pial ṭheonak cu siangpahrang palhnak le hruaitu hna palhnak kha a si ṭung lo ti ngam an ti ngam tawn lo caah a si tiah ka ruah. Cucaah Laimi zong nih kan ruah haumi cu thil ṭhalo thil hmaan lo ti kan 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 hmu nain zeihmanh tuah lo kan um hi Pathian hmai Adam bantuk daiziar kan um si ko lo maw ti kha a tawinak kha cema cu ka chimmi si ko cu.